Chwng saimano Tripura Lok Sabha kainwi seat ni bisingo East Tripura seat phasingo bisirbak kwrwi bango. A jagao chwng nugo twi kaham ma nwngya, lama kaham kwrwi, hospital-o thangnani belai khe jwngjal, tai chwrairokno rwng swrwngnani, rwng phwrwngnani bo belai khe jwngjal. Tamoni bagwi ayang amswk develop khaimaya hwnkha khe, karon hwnkhe kaisa no hapung hatai. O jaga norok nukmano Bormura, haya khe tabuk hatai kotor wngkha omo tabuk. Omo odek tongo tei Atharamura, Longtrai Mula, Jompui Hill. Omo wngkha puila problem, tamoni bagwi ayang amswk develop wngwi maya. A hapung hatai kuchuk kuchukni bagwino borok twi bo nwngjaknai twi hapung hatai kuchuk kuchuk haswk beremni twino tubuwi ma nwnglaio borok. Belai kheno a jagao tongnani kosto, amo chwng sawi maya, a jagao je tong tongnai borok rok se sawi manai. Hai khe kwrwi ayang phaisingo simi boya, yang west phaising bo kwbangmano kwrwi tongo. Tabo khe Tiprasani bising naina khe ayang bisik bango. Kwbangma thwngkwrwng politics phaio thango. Tabuk ganao phaijak Lok Sabha election. Amono twiwi joto borok rokno uansuk laijak, uana laijak. Bo borokno kwplai khe honani Tiprasarokni kok sanani bagwi MP slam rwui. Baksa khe ba BJP tei Tipra Mothani chongjak Bubagrani bini bai Maharani Kriti Singh Debbarmano kwplai khainani hinwi kok salai tonglaio. Tei khakchangkha khe CPM tei Congress ni bai chongjak agini former minister Rajendra Reang no kwplai khainani bagwi kok salai tonglaio. Hai khe Tiprasa lukurok amono mokol kaichomwi naisinglaijak hamkrai manani bagwi tei hamkrai rutuklaiwi. Kwbangma thwngkwrwng politics ni bororok agini simi thwnglai phailaio. Hai phano Tiprasarokni bagwi kaham hamkrai amswk nukjakya. Kwbangma Tiprasa hamkrai nainairok, Tiprasa ojama tei leader hwnjaknairok, Tiprasarokni bagwi, Tiprasa lukurokni bagwi samung khlainani bagwi Delhi rogo kwbangma kokrok salaio, kwbangma Tiprasa hamkraini bagwi sanlaio. Hai phano amswk kaham khe joto fulfill khaijakya. Amoni bagwino baksa Tiprasarok khe kha koilaijak, amtwi khe je kunu central haya khe Bidhan Sabha, Lok Sabha ni election phano wngthung, baksa bukchuk khe vote rok rwna muchungjakya kha koiwi manyani bagwi, hamkrai manyani bagwi. Hai khe yang tei khaksa phasing kok sana thangkha khe Bubagra central bai accord sign khlai tongmani Tiprasani hamkraini bagwi. Within 6 to 8 month naisingdi hinwi samani Bubagra. Amono kwbangma lukurok naisinglaijak. Tai amoni bagwino Bubagra bini baino, bini bai Maharani Kriti Singh Debbarmano East Tripura seat phasingo candidate rikha BJP ni wngwi bwcharwi. Hai khe amono kwbangma lukurok naisinglaijak, tai phainai o Lok Sabha ni chongmari no bo naisinglaijak. Hai khe jora se saimanai sabo kwplai wngno, tai o Bubagra accord sign khlai tongmani central bai amo jora se saimanai implement khada khaijakno khaijakya. Hai khe jora se saimanai Tiprasarokni hamkrai phada phaino phaiya. O je tak tong tongmani hai amtwino dangwi tongno. Kwbangma borokno asalaijak tai naisinglaijak. Amono tinini video amswkno norok amtwi hai system khaino de video naina muchung comment ni bisingtwi khe sahordi. Amono like khlai rwdi tei comment no bo khlai rwdi. Amtwi hai khe video slamnani belai khe jora nango. Tini video amswkno hambai.